leader atum langtha. Minute 4 lo si petai pho an echo. Van Anglong ta an chodamlo. Kali dak rong sore sun longlo, dam longlo se. Bahar ni nason yo leader chethap thek ke son lo. Sitha dam ibo da. Sitha dam bo. Da. Bo. Langtha yo BJP leader atum non poisa keron ke bagi aphan dak rong nangkelut langtha. Van Anglong ta lut damlo non dak poisa nanglutji aphan. Anut te anut poisa keronji aphan atum la-an jo kevang BJP leader atum. Langsodo PS along. Langsodo PS along leader jo. BJP leader non poisa keron damji aphan atum gari pen evang. Van Anglong, an echo aphan minute 4 lo. Minute 4 lo petai kep an echo lake BJP leader de la. BJP leader de la minute 4 lo petai pho an echo ke de. Van Anglong poisa thek ap keron de kane. Oh, lake thek. Mo nang thek long belo. Yo, yo, yo. Van Anglong sor anak pulo. Oh. Ni ada sido non nang eron nang thek long le. Bek de, bek de. Nang le ala nang lama chethan nang khanon ala. BJP poisa keron nang lam he. An kecho hadak an. An kecho. Thek mati ko da. Poisa si ni nang thek long ni hadak lo sido. Nang ke video, video de lo, video. Photo uthai lo, photo uthai lo. Photo uthai lo. Cholo, dam nang lo. Photo uthai na. Oh, te lo. BJP leader atum langtha. Minute 4 lo si petai pho an echo. Van Anglong ta an chodamlo, Chitulangso ta an echo aphan evang jo. Minute 4. La-an an kecho kekhok. La-an rat apoisa kecho kekhok ke latum det la. Lang denut. La-an ta chodor un-e la minute 4 an cholo ko minute 4 an cho. Lasi kecho kekhok pu ke latum helo lang jo. La-an kecho election ese kecho ta dorde la. Mo ta chola. Lang. De. Lang. BJP go back! Go back! Go back! Murdabad. Nang itu pekam. Minute 4 lo an echo ke pulo mati nang. Seta minute 4 lo an echo ke nangtum de lang de chichini no. Gaonbura aphan arju-etlo, pharo pho pho tho katikang edon. Oh, arju tha. Gaonbura aphan arju-etlo. Lake ningve asore kore dampo nangtum lang-on de. Van Anglong Chitulangso poisa keron aphan BJP leader Langsodo Mongol Bey. Alangli helo poisa keron abang pharo pho pho keron dam Van Anglong. Lake code of conduct ningve ajo last ijut si ajo. Anuttin aphan poisa keronji aphan latum kevang. Mister Mongol Bey. Langsodo PS along a-leader kachekrong abang. Poisa keron damji aphan kebar. Langsodo PS. Arlo Van Anglong lapen Chitulangso poisa keron aphan poisa ape kevan. An echo nanghanglo, an echo vanglo. Chururi pulo ni. Van Anglong ta non si kecho tang nang, Chitulangso an echo aphan an kevan. Lang kecho kekhoklo. Si echo nangne pulo itum damlo. Anta lang kecho kekhoklo, poisa ta lang kecho kekhoklo, rat akhei lang kecho kekhoklo. Da. Nanglitum Christian an dima. So video nangtum thekpon longpo. Isi matha te hingdai keme minute 5 mongsi batai pho an echo tha. Kardom. Aphrangsi pini nanglitum along ako puthot nanglitum labangso video langpon chok. Labangso itum Karbi akhei aphan, a Karbi akhei angbong hiansi National Party atum ke tangka pen ipamang asonsi kedamtang election theklonglo. Lasi nanglitum matha tha National Party isi akemesen ma, akeheno dak ma nanglitum matha pon. Neli heno-o pu aphan lagi pudam le National Party ta. Bonta mesen ta thek. Bonta neli kelang dam, kamunthi dam ateng pulote National Party ke itum dak Karbi Anglong aphan ke itum me-o-edet amat athon rodam-o-edet ason ma pusi neli matha dam. Pi apotlo pulote itum National Party itum nangchebem phulo pen Congress lapen BJP pule pudet cholo National Party nangchebem phulo pen lo pulo pen ke itum Parliament along itum kachetoidun MP atum Hemprek alam ilitum aphan hem pidundedet asonsi itum thekpon long. Pangbar dam me kedamtang nanglitum thekpon long uthai po Doctor Jayanta Rongpi, AICC CPMLC kekakeng ko. Alang ke pi party ano pati itum regional party AICC. Halabangso ahut itum chetoidun la alang aphan Doctor Jayanta Rongpi aphan. Evel itum alar lam kapaningjedunji aphansi itum ke kachetoidun. Itum MP punon, EM punon, CEM punon, ilitumsi kachetoidun. Lake ilitum alar si nangningje pidun nangji pusi itum ketoidun. Lasi alangtum si aphrangsi ke chematha nangji, arat aphan chematha nangji. Kedam ilitum ke haladak alar khei aphan itum inglong aso mate Karbi atum aphan nangpahang pidun nang, nangpachedan pidun nang pusi kachetoidunlo. Parliament alam nangpaningjedun nang pusi chetoidunlo. Lasi kedamtang ke itum Jayanta Rongpi anchot lang neli ketheklong labangson kemesen a-leader ketheklong ke neli thek am long-ove pen na. Alanglitum mena khei reng nangji, inglongso atum reng nangji, inglongso atum ajakong labangso do apot labangso aron te men dothak nangji, klem tham thak nangji, labangso aron itum ajakong nangpi nangji pu kehangdun ke Doctor Jayanta Rongpi anchot lang. Lasi lason a-leader aphan ke itum kaike apor sitame itum matha nangji. Lapen lason a-leader si itum nangji pu amatsi itum matha nangji lapen klem nangji. National politics pulote alanglitum ke pilo, itum chetoidunlo, haidetlo. Lapen national politics itum alanglitum ke lason hemprek alam pi apotsi hangdun ahe direct ting ma pulote pilo, angsong mate haladak pensi national politics pulote angsong pensi nangcontrolji. Halatum alam atoi ateng itum arju nangji latum. Alangtum jongsi arjujedet pulote haladak aron karkan ason dokokpo. Lasi ajakong ave, ajakong hadak angsong pensi ajakong piji. Lahenlo national party pulote. Lasi alanglitum MP mun Indian a-Prime Minister vangphlut ahut seme, emena hong thik-ko vangphlut seme alangtum alam hemprek alam Karbi atum kehang aning kehang alamthe keningjedun haihedet ke lahenlo. Lasi labangso kechokche ke itum alongsi dolo. Ilitum si akangvaidun, national party aphan ingvai rong pathaipo. Lapen itum akenangji ke itum ke dak Karbi Anglong ke regional party. Regional party pu neli party chomdelo bonta itum ke regional party si nangvekpo. Regional party pulote itum alongsi jakong dolo. Itum amena si jakong seme, dak council along seme itum chepahemphu longpo lapen itum si ining hangling itum klem longpo. Regional party pulote haladak angsong pen nangcontrol un-elo ilitum aphan. Ilitum ajakong ateng pen, itum a-rights ateng pen itum klem pon longpo. Bonta national party along itum a-rights ateng itum klem longle. Haladak kopima cheparai laso ateng choji. Lasi itum regional party ajoine si Doctor Jayanta Rongpi seme hemprek alam ningjedun haidetlo. Lapen itum anakar-i alam nangpachini pidunlo. Lasi halason a-leader, mate halason a-party, halason a-regional party si itum nangji. Pi apotsi itum Karbi Anglong regional party haihedet ma, mate itum charjudam nangji. Lake haihedet ke itum along kechokche, itum amena itum seme kechokche. Pilo pulote ladak national party atum nangkepathu, nangkepakan abangphu abang itum chinine. Lake pilo, national party atum nangpakan ke. Dak Karbi Anglong regional party haidet datna pu kamatha pen ajoksi independent itum along jokdunlo. Itum Karbi akhei inglong aso akhei avote nangthakdunlo. Last kachepahai national ke konatso vo-ik aso Bengali aso atum pensi avote pensi alangtum chepahai direct tik. Lahenlo itum chokche ke. National party atum a-plan abang ke dak independent nangpathurdunpo. Itum Karbi avote nangthakdunpo. Konatso vo ke avote kethakthe. Konat Karbi avote inglong aso avote si thakji. Labangsi itum matha nangji. Nangthakdunpo anke itum regional party ateng ke ketia ta itum along hai un-elo. Lasi labangso abang itum matha parsik tha. Kevangji lang ke nangli independent aphan chakji ma chakche ma. Lake itum aning arlo si dolo. Indian ke democracy country. Majok ta chepatedunlo. Nangli jongsi 18 years pen pulote nangli vote dolo pulote nangli chepatedunlong, arjapdunlong. Bonseme labangso itum along regional padoveji, regional ajakong chebiji pulote itum matha pon tha nang, itum kosonsi kematha nang, neli kematha ateng abang ke itum along. Alangtum vote independent pen thurdun thai songve pen bonta me itum si chakchedet nangpo. Ilitum si dimpekpedet nangpo, alanglitum aphan labangso abangphutin ta nanglitum matha pon tha labangso alam. Nangning arlo chebi ponra. Independent pen abang ke itum aphan Karbi vote abang nangpathakthedetji. Labang nanglitum matha pon tha. Jongsi bangso ateng mesen pulote arong tin, area tin, constituency tin ta nanglitum independent aphan abang ke dim chakchedet nangji. Labangsi neli kematha dam. Lasi nanglitum matha pon hur tha. Jongsi neli labangso alam kematha pine akechokche do pulote nanglitum nelitum aphan diya pon tha neliphan. Lapen nanglitum jongsi mesen bangso alam pulote kechok pulote nangtum comments along seme nangpime. Lapen isi kachiningri thu lahenlo, nanglitum neli channel Lamlun Atomo pu along. Jongsi itum ladak Karbi alam hai, mate Karbi atum power ajakong alam, the itum dak chethan siroi, che-share siroi na. Nanglitum akethek ason an neliphan thannon, lapen neli ta ning arlo kethek an ahormu nanglitum angno vanji. Lasi nanglitum ilitum chethan siroi pute labangso Lamlun Atomo pu along nanglitum subscribe pon tha lapen ongdung a-Karbi Inglong aso atum aphan ke share pon ra labangso a-channel pa subscribe pon tha pusi neli nanglitum aphan chiningrilo. Kardom.